Hola a todos, bienvenidos a este video tutorial. En esta ocasión van a aprender a hacer estas etiquetas escolares. Para empezar, crea un documento con la siguiente configuración. En la regla cambia a centímetros. Desde la regla arrastra unas líneas guías hasta el centro. Voy a agregar un color oscuro para el lienzo. Y voy a guardar el documento. Con esta flechita pasan el color blanco del fondo al frontal. Agrega un círculo de 10 centímetros y lo centra. Y validamos con esta flecha. Duplica esta capa y cambia las medidas. A este círculo le quitas 1 centímetro y duplica esta capa. Voy a nombrar las capas así. A la capa de opacidad le pondré un color rosa. Colocan este código aquí. En opacidad la bajan a 60%. Lo siguiente es colocar el fondo. El fondo tiene que estar por encima de la capa máscara de recorte. Marca mantener proporción para cambiar las medidas. Clic derecho, crear máscara de recorte. Ahora coloca la imagen de la torre. Marca mantener proporción para cambiar las medidas y en rotación -9. Cubre bien el círculo con el fondo. La torre tiene un borde blanco. Al círculo le colocan un trazo blanco del mismo grosor. Selecciona la capa máscara de recorte y la torre. Duplica las dos capas y combina las capas. En superposición de colores, selecciona el color blanco. Rasteriza el estilo de capa. Coloca la capa de la silueta por debajo de las demás capas. Esta capa es la que vas a utilizar para dar este borde blanco alrededor de la imagen. De nuevo agrega un trazo blanco y ve subiendo el tamaño. Rasteriza el estilo de capa, agrega otro trazo más fino y con el cuentagotas selecciona el color rosa. Rasteriza el estilo de capa. Selecciona la capa línea discontinua, desactiva el color uniforme, en trazo activa el color uniforme. Con el cuentagotas selecciona este color de aquí. Tamaño 2,5 puntos. En definir tipo de trazo de forma, selecciona el tipo de trazo, más opciones y coloca esta configuración. Selecciona todas las capas y agrúpalas. Vuelve a seleccionar las capas para crear un grupo dentro del grupo. Para agregar los datos, selecciona la herramienta de texto. Elige una fuente en color de texto. Con el cuentagotas, selecciona un color del fondo. Duplica la capa y pasa la copia por abajo. A esta capa se le va a añadir un trazo blanco. En superposición de colores,
selecciona el color blanco, en trazo blanco y aumentamos un poco el tamaño del trazo. Estas partes sin rellenar las voy a cubrir. Para poder hacer esto, rasteriza el estilo de capa. Selecciona la herramienta pincel, color blanco y el tamaño del pincel. Y pinta para rellenar el espacio. Agrega los demás datos usando el mismo procedimiento para aplicar el trazo. Por último, agrega la siguiente imagen. Voy a colocar una sombra paralela para que resalte un poco. Duplica esta capa y reduce el tamaño. Así queda la etiqueta silueta. Ya tenemos la base para crear las siguientes etiquetas. Duplica el grupo de la etiqueta silueta. Desactiva la visibilidad de estos dos grupos. Elimina la capa silueta. Desactiva la visibilidad de la capa fondo. Y elimina las capas con formas de círculos. Selecciona la herramienta rectángulo. Agregaré un cuadro de 7 centímetros. Y duplica esta capa 2 veces. Capa máscara de recorte por abajo del fondo y crea la máscara de recorte. A la capa de opacidad le pondré un color rosa. En opacidad la bajan a 60%. Selecciona la capa línea discontinua, desactiva el color uniforme. Selecciona estas dos capas, le quitas 1 centímetro. Selecciona la capa línea discontinua, en trazo activa el color uniforme. Con el cuentagotas selecciona este color de aquí. Tamaño 2,5 puntos, selecciona el tipo de trazo, más opciones y coloca esta configuración. Marca mantener proporción para cambiar las medidas. Voy a añadir un trazo a la torre para resaltarla. Selecciona estas dos capas y arrastra los bordes así. Activa la visibilidad del grupo de texto y ajusta el texto. También a este grupo.
Para la siguiente etiqueta voy a duplicar este grupo. Desactiva la visibilidad de estos dos grupos. Cambia las medidas de los cuadros. Selecciona los tres y acomoda abarcando bien el fondo. Para esta etiqueta duplicaré una torre más. Y la colocas al otro lado de la etiqueta. Selecciona estas dos capas y arrastras los bordes así. Ahora solo queda acomodar los demás elementos. Agrega un nuevo cuadro de texto. En mi caso voy a colocar el nombre de alguna materia. Luego añadimos el trazo. Este hueco lo voy a pintar de color blanco con el pincel. La siguiente etiqueta es para lápiz. Desactiva la visibilidad de estas capas. Colocamos las medidas para la etiqueta. Como es una etiqueta muy pequeña, no le puedo quitar 1 centímetro. Seleccionaré los dos y lo reducimos así. En trazo lo bajaré a un punto. También reduciremos el fondo. A las torres le bajamos un poco el trazo. Eliminamos estas capas y ajustamos. Para guardarlo como imagen, solo activan la visibilidad del grupo que quieren guardar. Pestaña Imagen, Cortar, dejan la configuración así y OK. Archivo, Guardar como, seleccionan el formato PNG. Deshace los cambios para guardar las siguientes etiquetas. Recorta el lienzo y guarda.
Para agregar las imágenes en una hoja y guardarlo en PDF, Archivo, Nuevo, eligen la configuración de la hoja, Imagen, duplicar, marcamos duplicar, solo capas combinadas. Se abrirá un nuevo documento con la imagen y arrastra la imagen al nuevo documento que creaste. Cada vez que duplicas un grupo se abrirá una nueva ventana con la imagen acoplada. Solo tienen que arrastrarlas todas a un solo documento. Archivo, guardar como PDF. Si no quieren que sea editable, desmarca esta casilla. En compresión, no disminuir la resolución.